Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 67, 6, 7. Laga tur pueblo alabá Dios pa su bendishonnan abundante. Mare Dios tene piedat di nos, bendishoná nos. E mustra nos sonrisa di su kara, pa na mundu tur hende konosé bo boluntat, den tur nashon e salbashon ku bo a trese. Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo, tur pueblo alabá bo. Mare tur pueblo por sinti nan kontentu, ohalá nan por kanta di alegria, pasobra lo bo husga nashonnan ku hustisia, bo ta guia tur pueblo riba mundu. Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo, tur pueblo alabá bo. Tera a duna su kosecha, Dios, nos Dios, ker a duna bendishon. Sí, Dios manda bendishon pa nos. Laga tur skina di mundu respet'é. E salmo aki bo ta mira ku e tin e refran, Mare pueblonan, o Dios, por alabá bo, tur pueblo alabá bo. I e ta un poema, un kansion masha bunita mes na nos Señor, ku ta bisa, Laga tur pueblo, tur nashon, tur pais, tur komunidat, tur famia alabá Dios pa su bendishonnan abundante. Pasobra Dios ta esun ku ta bendishoná i nos ta keda bendishoná. I'm blessed. I am blessed. Mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná ku e amor di Dios, mi ta bendishoná ku e fieldat di Dios, mi ta bendishoná ku su protekshon, ku su guia, ku su miserikordia. Anto p'esei nos tin ku keda bou di e bendishon aki. Pues, laga nos tuma e salmo aki pa keda alabá Dios pa su bendishonnan na abundansia. Have fun with the journey!